Muyumbe wa Kitui Central Makali Mulu niwaweta kana atongoi ala maendeeye kwendekethya misoa imwe ni wa livoti ya Nadco ile naandikiwe ni ngaliko ya ulei na silikali ivetwe maendeeye na kuniiya ngaliko ya ulei kusyokethya nthini wa miatianio maleluni makali eweta livoti isu ndyaile kuvetwa kindu ona kimwe namo nimeyumbanitie kuminenanisia kwa uliku nthini wa mbunge nene makali inene nthi kuya ngalikoni cia miambani Kitui Central niwaweta sansu kana ingenu kwithiwa yukite kivila cha ugavana wa kaunti ya Kitui mwakani wa 2027 na niwiyumbanitie kukilania vinyana onthe ala monanitie wendi wa kivila kiu tukwatiania nake mwanikitwa mauvoku makaunti-ini isu ya Kitui Onesmus Talo. Muyumbe wa Kitui Central Dr. Makali Mulu niwaweta mota atongoi na makwikithya kana vai mundu analikirila livoti ile naandikwe ni komiti ya ngaliko ya silikali na ila ulei aiweta maundu onthe ala membeni wa livoti isu nimekunenanishwa bungeni na memekwata mbauno kana kutangia enembi. Livoti ile ni mzee mheshimiwa Kalonzo na mheshimiwa Chungwa andu mengi kwa koti ni meina kwasia sehemu imwe yayo ikanene oli mbunge tunene ilinga tukanene simu ya kusisa sasa ya kunua hata na andu mamudhembozu na alama kwa kuteleza mdigi yetu ya Kenya na hivi atongoi tu asiati nondo report isu ina negotiated document yani no debate ni mbunge yonze undo yile undo yandikiwe both sides ya committee yani no debate wa hivi yile na muulawe na ndoto kuona tutaona kutipa hasara kwambia kutulanganya kana kwa tukutaukia na akili situ ambe ubwabwa ni ngwata nesu ewe tumuone ba samatamye kuna randa tama mkono wa mugera makali nena enende kisioni cha kasia kila kiwodini ya miamba ni Kitui Central niwaweta kana mama atongoi mena mubango wako lemwe ya mesontheni wa livoti isu na kwenda iwotete kuna neso mbungeni vala weta kini kikwete mwaniko na kutuma manuma miatiani wakati wa maundu angi nthini wa ngaliko yolima Tusyoke na mama isa kwitikila yoka mugeto menene ya nondo bana mapana kwitu ngiri tuna akili ya kuna chende makwenda kwetu usaide malikire kwetu tina tumene basa na report hizo makato penene na report hizo netie Mungu utu na gombe yake leka ba report hizo wizo the institute mangana na nondo ni anayetie Mungu tuko na mundu kwenda mbeza ukia nondo kwa bandu bavika andu mazi okabarabalani inyeni mukona ruzi okabarabalani mwe kwenda uwa la mena ngoya kwenda kwambia kwiki ya report imaima mata gwekana nitumene na tuko na report ni kwa na limu kwenesi wanaweza wala maisha mombi tuko na akenya mambia kukitaingi ando mwe ndio sana fishi mwe ndio kwa hospitali na zinduli sio binyando feka ando mashungulikie zinoso marenya na kwa report ni mbunge ila nangaje twasonja ndile na inge Muyumbe unaweta kana niyumbanite kukita kivila cha gavana wa kaunti ya Kitui nyumbani munene ukite wangilili na miongoni na mwanza vala weta kana niyumbanite kukomana na onde alama onanite wendi wa kukita kivila kiu tiku akazana no ndiye kwenda kutuba na makali wa Mulu ndio kwenda kutuba na makali wa Mulu ngoma zaboni mabeka mayavi yani ni mabeka na mayavi ni mu mutabizi ni mabi ono utabizi yanga yesi ni mabi mwenda noke no sio moka na tupela kama kwenda kuka kana nata alama nzema kwenda demeka hata ivetwe tayari rejeo lakini temaraja na mwema kwenda kuoze ota mambo bimangaleza mambo kwekata mambo bimangaleza nono na mwe doze ota na ingi na ya bita namo ona we mama kali weta kana ndongo ile nyubito ni nengeto kianda ni mwene nthi cha kuthukuma vala weta kana huthukumiwo no withia kithimi cha mwene nthi kabindani ko nyuvani vala weta kana ini yo vinda ya ndongo kuthukuma mwene nthi oitu siasa ni baito oya tumeko kuwetanga sindu na kwase ni makwenda ona kono ngweta mwambi ni dinga kiti kibila wacha kana wacha wenu no kana ni wenu diki kana ndikakie mama tani mumene no ukite ni mayomba ni kata no ne tayari kuke wela ito kuiche ndai ngero kuti kibila chonga bana na sange makwenda na loche kila mundu etete na twende akaitiwe wa molo kunuta so tutongo sindio ndei cho mawe kata uitongoze ngitunga ngibana ndo bama kukelela bado kiange malike na mama kibuta mundu yake kale muzi livoti abdingwa mubomo tongo TV kuma kaunti ya Kitui Onesmus Talo.